chegando na área. Olho no céu. Aviso, ataque aéreo. Hostil chegando na área. Olho no céu.
está localizado. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Marcando objetivo. Por favor, confirme. Soldado inimigo a caminho. Chama um Recon. Lante entrando na AO. Thank you.
isso. Esta cosa, ni aunque le pidas un error real, no soporta. Yo creo que con suerte da unos 200, 204. Así que, lamentablemente, no nos sirve nada. No, se fue. Autopsia ahora. Fala, viadolo. Va, epa, cosera. Bacholo. Bacholo. No. Italia.
Italia, Italia, bacciolo. ¿Qué onda con vos, muchacho? ¿Ya empezamos Italia, el temprano? Italia, bacciolo. ¿Qué hacemos? Vamos. Tenemos helicóptero. Esto, esto. ¿Por dónde quieren ir? Listo. Corro. Está, dale. Objetivo é simples. Asegurar mais dinheiro que o inimigo. Muito bem, soldado. Marca ponto para sua equipe. Onde me agarraram? Oh, corra, boludo. Bate todo, amigo. A concha do mal. Está suelo, está suelo, macholo. Oh, ¿dónde vamos? ¿Dónde vamos? Superstar, super. Agarrar la recompensa. ¿Quién marcó la recompensa? Yo la voy a... La. Agile, ¿eh? Vení. Que un helicóptero, el puto este. No. Este cagón de mierda, boludo. Ahora tiene un correjo de puta chilena. Maricón. Hijo del puya. ¿Qué le decimos, gorila? No, no, no puedo. Se están boludo, me matan de frente. Viene una simia, simia. Pero ve que te pones, lo voy a buscar. Puto ese. Amigo. Tengo. Me está muerto. Me está amiguito. Muerto. Amiguito. Amiguito. Bandito. Cara de piquito. ¿Me escuchás, amiguito? Cara de piquito. Vamos a matar al... A ese, dale. Amiguito, dale. Superstar, amiguitos. Dinheirito, mortita, missãozita. Amiguito, onde está, amiguito? Já lo matamos. Não, el de amigo. Ah, aí está, aí arriba. Tem gente aí arriba. Está cayendo. Un montón de gente arriba de... Ahí va a tomar. Regalado, boludo, si lo que digo. Sí, la estación. ¿Y ese de rosa que anda dando vuelta por ahí? Mira. Mirá, te quitas el robot. A la mierda el de rosa. Balón. ¿Este qué le pasa, boludo? Amigo. Macaco.
Amigo. Oh, man. Ahí te voy a salvar, amigo. Vení, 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 vení. No te vayas, no te vayas. Quédate, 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 quédate. Pero la concha, la lora. Está caliente el de Rosa porque lo maté. Ahí me mató. No tengo dinero, man. Hasta el ranchito está. Acá. O galera, não cai num gamelo de metade aí. Como o amigo não lo pudo marcar. Hijo de puta, mira, cayó escopetita acá también. Dime que no le doy, concha de. ¿Te fue, che? No sé. Ajá. No, no, está acá, está acá. A la mierda. Dale, de dónde me tira solete. Mira atrás mío, campeón. ¿Ese? Sí. ¿Viste? No. El de Rosa subió arriba, ¿eh? Allá arriba hay uno, mirá. A la mierda, sin placa. Acá hay un gil, Ah, vos sos el que está ahí. Ah, puto. Sí, ahí está. Aviso, se murió también, ¿sí? Solo ahí, ahí arriba. Mira, se marcha.
¿Eh? Y a tira asomarse. No, está re escondido, olvídate. Me putito. Ahí te busca más, ¿no? ¿Y de allá arriba a la montaña no le puede pegar o...? Ahí lo busco. Ya que me vine a buscar uno recién. Ahí lo vi. Lo acomodo. Soldado enemigo a caminho. Corriendo arriba, le estoy montando guardias de hoy, si no puedo agarrar. Ahí le di. A ti. Me la dio. Está batido, ¿eh? Igual hay uno recontra escondido ahí, ¿eh? Sí, adentro. Sí, ahí adentro está. Ahí va uno al techo, mirá. Nada, van todos abajo. Atrás tuyo. Se la dieron. ¿Se la dieron? A uno me cayó. Ah. Sí, lo veo. Subí. Está arriba. Me la dio Rosita. ¿Esta rubia dónde salió? La revieron. Una de Rosa, te veo.
Las dos tienen que venir. Chico, nos vemos. Dale, papá, nos vemos. Un gusto. Chao. Essa semana de forma 100% gratuita. Então, eu tenho um convite Nesse vídeo aqui eu vou falar e te explicar o passo a passo de uma maneira pouco conhecida de como cursos gratuitos, como eu já falei. Esses cursos te ensinam habilidades que têm uma alta demanda hoje em dia, principalmente pelo que está acontecendo aí ao redor do mundo todo, né? As pessoas precisam ir Analytics Academy, Waze Ads, YouTube e vários outros tópicos aqui. O que eu mais recomendo pra vocês, o que mais tem demanda, sem dúvidas, é o Google Ads, tá? Tem vários outros aqui muito interessantes também, Google Ad Manager, YouTube, até o Waze Ads é um diferencial enorme pra comércios físicos, né? Pra estabelecimentos. Eu indico que você comece pelo Google Ads, mas se você for realmente ambicioso, se você quiser fazer as coisas acontecerem, quiser realmente conseguir ganhar cada vez mais dinheiro, eu recomendo que você se certifique em todos esses serviços, que aí você vai conseguir construir uma cartela de cliente maior e oferecer vários tipos de serviços, até complementares para eles, podendo aumentar as... Listen to me now.
Listen to me now. Confiança é a alma do negócio. Provavelmente ele não faz ideia do que ele está fazendo. Esse cara ele já está drogando, ele tá alambrado. Olha a cara dele ali, velho. Ele já está suando. É uma cara que a gente fica.